Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir-or. Nymr pov dzoerlar-euq heu nar-aq, teu aqdui jeqzaq nae aqdui cu taq-euq khawf meuq, boertsanq jeqzaq khawf meuq lawr. Teu nymr-euq nanqzaq deuq nar-aq, aqbuq-anr kur-eu maqsiq nya jir-a. Aqdui aqkaq tiqgar maqkur dur mir-aer lawr. Aqma lawnmr aqma laer taev kur nga nae, jeqzaq aqjeq aqma laer kur nga lawr. Aerkhawf ni-aq, aqbuq laer kur-eu teu beugar tiqgar maqkur dur-a lawr, tiqgar maqkur dur-a. Nar khoermirnae, binoeq taq-eu gharduq, heujeq heujeq-anr kur-a de laer binoeq taq-eu gharduq, ja keuv naeq-aer khoer ja mawr naeq-aer de. Nymr ngaq nae siqnya-euq deuq aer ma, ngaq nae siqnya-euq deuq maqsiq nya-ar ghae jav taef-a nawq. Maqsiq nya-ar ghae jav taef-a. Nymr ngar siqnya-ar deuq ja ma. Ngaq nae kur ghae lef-euq deuq lawr. Ngar gaq gaq-aer kur lef-euq deuq. Aqnyoq nar, aqnyoq nyoqma, aqnyoq laqhir laer ya kur-a. Mawrner nar, mawrner mawrma, mawrner mawrgawv laer ya kur-a. Aqzaf nar, aqzaf zafma, aqzaf zafpaq. Aqzaf zafpaq laer aer teu nar, ghawqmiq tsuif-eu nae, ghawqmiq tsuif-eu deuq-anr zafpaq laer ya kur mae. Ghawqmiq tsuif nar, ghawqmiq maqtsuif ni-euq aqzaf aryoeq geuf-eu nar, aqzaf mawrbaw laer kur-a de. Aqzaf zafpir lawr kur-a. Aerkhawf ni-aq, zafma zafpaq laer kur-eu nga nae, heujeq lawr, yawqjawr nav kur-eu jeq nar lawr. Khoernar, manq ghae, manq-eu manqma, manq-eu manqpaq laer ya kur-a. Aqbuq-anr kur-eu teu aer ma. Khoernar, armyawf khawf-iq myawfma, armyawf-eu paq laer tov ya kur mae. Cifmaeq khawf-iq, cifmaeq cifma, cifmaeq cifbuq, armir mirma, armir mirbuq, hocaf ma, hocaf buq, khaqlaq ma, khaqlaq buq laer heulof ya kur-a. Khoernar, zafteq lawr zafteq, zafteq nar zafteq aqma, aqma nar, zafteq tanr, heulof ya kur-a, zafteq tanr, aqbuq deuq-anr lawr, tov pur-eu aer ma, tov pur-eu, zafteq tanr laer ya kur-a. Khaqmr khawf-iq khaqmr ma, khaqmr tanr, hopur khawf-iq hopur ma, hopur tanr, hopiq ghae hopiq tanr laer kur-a jeq, aqbuq deuq-a lawr. Nar, yama nar, yama yama nga nae, yama ma nga lawr nar, yama yalaq laer kur nga. Aqbuq deuq nar yama yalaq. Tsaev nar khaqtsaev khawf ni-aq, khaqtsaev tsaev ma, khaqtsaev tsaev laq laer ya kur nga lawr. Naef ya khawf-iq naef ya yama, naef ya yalaq laer heulof ya kur nga. Khoernar, cirhaq, cirhaq cirma gar nae, cirhaq cirma laer kur gar nae, aqbuq deuq-aq cirhaq cirpoer laer kur-a. Oeq kuir tsofzaq-anr aqpoer laer kur-eu teu, cirhaq tiqjeq jawr-a. Cirhaq tiqjeq jawr-a de. Cirhaq cirpoer laer ya kur-a. Oeq kuir tsof gar nae lawr, oeq kuir tsof-eu jeq-anr nae maqngeur nar, jeq yawf tov jav mae. Cirhaq-anr nar cirhaq cirpoer laer ya kur-a. Nar, aqkuiq nar, aqma deuq nar aqkuiq ma laer ya kur nga lawr, aqkuiq kuiq ma laer. Nar, aqbuq deuq-aq aqkuiq kuiq hur laer ya kur-a. Aqkuiq kuiq hur laer ya kur-a. Khoernar aqpoer laer kur-eu teu, aqpoer laer kur-eu nar, danrtsof zaq lawr, aqdanr tsof-eu jeq lawr, saqpef-aq. Aqdanr tsof-eu jeq-anr nar dawqtawvluf aqpoer kur taef ma. Ya civ poer, ya nyiq poer, geuf geuf poer laer heulof kur taef ma. Aqdanr tsof zaq-aq aqpoer laer taef kur de. Arnar oeq kuir tsof zaq teu, oeq kuir tsof-eu jeq-aer nar, aqbuq jawr, zafteq tanr laer kur, yama yalaq laer kur, tov lof beugar mae lawr, uqshoe ngaq nae aer dzeur laf-euq lof-aer lawr-eq. Cirhaq-anr tiqjeq kur taef mae, aqpoer laer kur-eu cirpoer. Cirhaq lawr. Nar nymr povjawr, nymr povjawr aer gaq naeq mawf-eu tiq hmq nar, jeqzaq teu, jeqzaq teu manr-eu gaq-eu aqyawfmaf-euq tersar gaqlar-eu teu, aqyawfmaf-euq tersar gaqlar-eu teu, khoerjeq manr nya, heujeq manr nya, heujeq manr nya laer aer-eu teu, arnyaf aer-eu teu, tiqgar mqdur le-a. Aqjeq-euq manr, aqjeq manr laf-ar nae aqjeq heujeq manr nya yagaq-eu, heujeq manr yagaq-eu teu aer-eu teu lawr, tersar gaqlar-eu teu de. Beugar-eu beugar-eu, yakur pav-a aqyawf jeq-anr aqyawf. Aqjeq jeq ja ngae, cirhaq manr-eu gaq nar, cirhaq teu lawr, cirhaq manr-eu gaq nar, cirhaq khoer-eu, cirhaq khoer nya laer ya aer-a, cirhaq manr nya laer maqnga. Cirhaq khoer-eu, khaqlaq nar, khaqlaq joe-eu, khaqlaq joe-eu gaq nar, khaqlaq joe-eu laer ya aer-a lawr. Arnar, hanqbyaf laer, hanqbyaf laer tiqjeq jawr, arjir hanqbyaf. นกเงือก นกเงือก hanqbyaf ni นกเงือก nawr, hanqbyaf, hanqbyaf toer-eu laer ya aer-a. Khanqbyaf manr gar de, khanqbyaf toer-eu laer ya aer-a. Khoernar, zaqnyiq, zaqnyiq nar beu zaqnyiq doer-eu laer ya aer nga lawr. Yaciv-awq yaciv doer-eu laer ya aer nga nae, aqyawfmaf doer gar lawr. Hocaf teu hocaf hoshaw laer jawr. Hocaf hoshaw manr-eu gaq nar, hoshaw daer nya laer ya aer. Hoshaw daer nya laer. Hobaq-anr ghae, hocaf baq-anr ghae, hobaq daer nya laer ya aer ma. Arnar hodanr nar, hodanr khawf nya laer ya aer dm. Daer nya laer maeq-aer, hodanr nar hocaf danr nar lawr, gaqlawr nar gaqlawr lawr-e. Nar yama nar yama hoeq nya, yama manr gaq nar, yama hoeq nya laer ya aer lawr-e. Arnar, khaqdzer dzerma tiqjeq jawr, uqcif paw gur-eu teu lawr. Nar khoer gur gaq nar, dzer ngawr gur nya laer ya aer. Dzer ngawr, dzer ngawr laer kur nga, dzer ngawr, dzer ngawr gur nya laer ya aer lawr-e. Nar, arjir ngar caer laer tiqjeq jawr, ngar caer. Ngar caer aer manr-eu gaq nar khawf nya, ngar caer ghor nya laer ya aer, ngar caer ghor-eu laer ya aer lawr-e. Arnar, khaqkhoeq nar, khaqkhoeq dur-eu laer ya aer nga lawr. Khoerlof beugar de, yawqjeq navluf heujeq manr nya khoerjeq manr nya laer maqya aer-a. Yawfmaf manr-eu teu heujeq heujeq jeq manr mir-a laer aer-eu teu lawr. Nar mirnae, aerkhawf ni-aq diqlor uqduq nar, diqlor uqduq nar, manr nya laer ya aer nga lawr, manr nya laer เสียงร้อง laer aer-eu teu beu, manr nya laer ya aer nga lawr. Aerkhawf ni-aq yawqjeq aqyawf, aqyawfjeq aqyawf-anr yakur pav de. Heulof mirnae, heu ngaeqgaq-eu laer ngaeq ler-aer lawq. Heu ngaeqgaq laer ngaeq, ngar siqnya-aq, heumyav lafkhoer mir-a, nuisawr paeq, heumyav mqtser noeqdov nya nar khawf ni, aer gaq le taef-a, yawqghaq nav bi gaq-eu gharduq de.